ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 3 ซึ่งครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงมาร่วมแถลงการและตอบข้อซักถามของนักลงทุนค่ะ A very good afternoon to all the investors. Thank you for your registration to this earnings call for Delta Electronics Thailand through the SCT platform today. May I introduce our top executive management who joined the virtual session with us today. Firstly, Mr. Victor Chen, Chief Executive Officer of Delta Electronics Thailand. สวัสดีครับ This is Secondly, Victor Chen. Ms. Nipaporn Jerajariwong, Chief Financial Officer.And my name is Anjali Jeratham from Investor Relations รูปแบบการประชุมในวันนี้จะเริ่มต้นที่การนำเสนอของผู้บริหารนะคะซึ่งท่านนักลงทุนสามารถทยอยพิมพ์คำถามเข้ามาไว้ได้เลยหลังจากที่ท่านผู้บริหารได้เสร็จสิ้นการนำเสนอเราจะเข้าสู่ช่วงการถามตอบและทางฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์จะทำการแปลแต่ละคำถามให้ทางผู้บริหารรับทราบรวมทั้งแปลคำตอบโดยสังเขปให้ท่านได้รับทราบด้วยค่ะ Now I would like to pass over to Mr. Victor Chen to begin the presentation today.Thank you. With today's session, to begin with the executive summary, Delta Electronics Thailand delivered a very strong performance over Q3 of 2025, with revenue and profitability turned to record heights at $1.62 billion and $229 million respectively, representing a strong growth trajectory of 35.5% year-over-year for revenue growth and 37.1% year-over-year for net profit growth. The result indicates resilience to tariff turbulence and uncertainty surrounding global technology sector. Delta continued to benefit from supply chain opportunities driven by CapEx increase as major cloud service providers expand their AI capacity. We expect this trend to continue over the next 2 years, reflecting the growing demand for data center power. While challenges for economic fluctuation and market volatility have not completely disappeared, the market has largely absorbed them. Delta is well positioned to navigate the evolving dynamics of global trade and remain cautiously optimistic about capitalizing on the AI-driven growth ahead.Amid softer global economic situation, Delta Thailand maintained solid performance driven by sustained demand in the industrial automation, data center, and infrastructure solutions. The company continued to benefit from its diversified portfolio and customer base, enabling steady growth despite uneven market conditions. Operationally, Delta upheld strong execution and efficiency improvement across its regional operations, with structural demand in automation, digitization, and clean energy. Delta remains well positioned for sustained growth amid a stabilized global environment. Our next business outlook. For the market in general, market growth is losing momentum as temporary boost measures start to fade.Latest World Economic Outlook report projects growth slowing from 3.3% in 2024 to 3.2% in 2025 and a further lowering to 3.1% in 2026, with advanced economy at about 1.5% and emerging market just above 4%. Now, Thailand's evolving trade framework with US now is progressing on product coverage.And origin rules mark the next phase of export competitiveness for Thai manufacturer and reinforce investor confidence in Thailand's manufacturing platform. Thailand's GDP is projected at 2.2% in 2025 and 1.6% in 2026, and supported by strong electronic export.Estimated 20% year-over-year growth. But momentum is normalizing as global chip demand stabilizes, while private investment and domestic consumption remain soft.
amidst tight and uncertain global financial conditions. Continued momentum in advanced industry investment, including new incentive and approved project in batteries, energy storage, and data centers led by global providers, is sustaining demand for power electronics, cooling systems, and automation solutions, which are Delta's core areas of expertise. In the regions for Thailand, industrial automation remains strong in Q3 of 25 and is recording a 105% year-over-year growth and a 50% Q-over-Q growth, driven by industrial robot inverters, control products, together with expansion in distribution and channel and direct business with end users. Growth was further supported by increasing adoption of smart manufacturing, energy management, and facility management control system solutions. EV charging solution business revenue has declined slightly quarter-over-quarter and year-over-year in Q3 of 25, reflecting softer short-term market momentum. Nonetheless, Thailand's growing EV and energy storage market, supported by government initiatives, continue to offer strong opportunities. Delta remain focused on expanding solution and partnership to capture the future opportunity growth. For India, India's Q3 revenue growth was at positive 17.5% year-over-year and 7.2% quarter-over-quarter growth, making the highest quarterly performance to date. Growth rate was driven by solid demand across EV powertrain, data center, and industrial automation segments. Key milestones include strategic collaboration with major OEMs and new orders in renewable energy and infrastructure projects. Operations remain resilient with steady recovery, supported by effective cost management and competitive positioning. For the Southeast Asia and Australia, New Zealand region, ICT business for Q3 achieved 103% of its budget and it's up 12% quarter-over-quarter and up 41% year-over-year, driven by strong project deliveries in Australia, Malaysia, along with new telecom projects in both countries. AI, cloud workload, and sustainability initiative remain key drivers for future growth. In industrial automation, it remains steady in Q3 with a 49% year-over-year growth, driven by strong direct sales and system integration. Key market were Thailand, Vietnam, Malaysia, and the Philippines. Despite intensified market competition, growth persisted in the electronic segment and expanded into automation, food and beverage sectors. In Q3, the Australia and New Zealand market achieved a 28% quarter-over-quarter revenue increase, driven by the supply of air-assisted liquid cooling to a major cloud provider with commissioning support. Despite lithium battery supply chain disruptions, operations remained stable. For European and North American market, automotive business for Q3 saw a slight quarter-over-quarter revenue decline due to seasonal slowdown in OEM production. Onboard power supply demand remained stable, supported by EV incentives and charging infrastructure expansion. New project work from German OEMs feature bi-directional charging and cost-efficient design, further strengthen Delta's supply position and future growth outlook. And in Q3 25, the industrial and medical business recorded 6.4% quarter-over-quarter revenue growth, showing continued recovery through still below the budget. European demand rebounded while the U.S. market remained soft. The industrial segment advanced wireless charging project progresses despite delay related to U.S. federal communication certification. And the medical segment experienced strong demand recovery with ongoing collaboration with the key partners supporting future growth.
On the markets and the operations side for award recognition, on September 30th, 2025, Delta Thailand received the Smart Factory Excellence accolade at the Industry 4.0 Recognition Award 2025, and honor its leadership in digital transformation through IoT, automation, and AI integration, driving innovation, sustainability, and operational excellence in smart manufacturing. And then on October 15, 2025, Delta received the Top CEO Award in Technology Business at the CEO E-Commerce Award 2025 for the second consecutive year, recognizing Delta's leadership in innovation, sustainable development, and strong corporate governance. Operational development. For the sustainable development in education, in September, Delta Thailand celebrated Delta Academy graduation ceremony 2025 at King Mongkut University, North Bangkok, marking 10 years of the program in Thailand and 5th year at KMU TMB. The event honored outstanding engineering students from 7 leading universities, highlight Delta's over $30 million of investment in education and commitment to an advanced Thailand 4.0 program. With 1,400 participants, we continue to strengthen industry and academia collaboration, nurturing future leaders in automation, AI, and sustainable industrial development. And in October, Delta Thailand, in partnership with the Department of Industrial Promotion under the Ministry of Industry, celebrate the 10th anniversary of Delta D-Prom Angel Fund. And this has supported over 200 startups with more than baht 33 million in funding since 2016 and created nearly 1,000 new jobs. And this 2025 edition of the Angel Fund Connect 2025 expand to include collaboration between startups and the content creators. This year's winner, Easy Kid Robotics, was recognized for its educational robot solution that promotes coding and technology learning among young students. The program highlights Delta's continued commitment to drive innovation, foster entrepreneurship, and advance Thailand's sustainable digital economy. And in September, Delta Thailand signed an agreement with VSTECS Thailand to expand nationwide access to Delta's UPS and data center solution for enterprise and public sector clients. The collaboration unites Delta's engineering expertise with VSTECS's 6,000 plus reseller network to deliver scalable, energy-efficient technologies. Together, we aim to accelerate Thailand's digital and sustainable development, supporting reliable, low-carbon infrastructure for the future. And on the production and manufacturing front, Q3 2025 revenue increased by around 70% from the previous quarter, driven by strong operational efficiency and high production output. Key achievements include successful machine installation, enhanced workforce productivity, and ongoing process optimization that support a continued improvement in yield and overall performance. Delta's factory in India delivered steady performance in Q3, achieving around 96% of the overall production target. The Rajapur and Gurgaon site continue to record above plan output, supported by improved operational efficiency. The Krishnagiri's cluster also progressed as planned, with ongoing capacity ramp up, contributing to stable production performance across the region. And now I pass it to our CFO for financial. Thank you. รายได้ของไตรมาส 3 ของปีนี้อยู่ที่ 53.2 พันล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว 23.1% และเพิ่มขึ้น 19.6% จากไตรมาสที่แล้วรายได้ของ 9 เดือนแรกอยู่ที่ 140.4 พันล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 14.2% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนการเติบโตที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนี้
ยังคงมาจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ Power Electronics ที่มีความต้องการจากการลงทุนใน Data Center ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับการประมวลผลปัญญาประดิษฐ์อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศและระบบอัตโนมัติก็มีการเติบโตที่มีนัยสำคัญส่วนความต้องการ Power Supply สำหรับยานยนต์ไฟฟ้ายังคงชะลอตัวค่ะกำไรขั้นต้นของไตรมาสนี้อยู่ที่ 15.1 พันล้านบาทหรือ 28% ของรายได้เพิ่มขึ้น 26.5% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้น 35.8% จากไตรมาส 2 กำไรขั้นต้นของ 9 เดือนแรกอยู่ที่ 37.1 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 19.3% เมื่อเทียบกับปี 2024 ทั้งนี้กำไรขั้นต้นที่พัฒนาอย่างเด่นชัดนั้นมาจากยอดขายของสินค้าที่มีกำไรดีที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งการบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิผลจนสามารถกลับรายการสำรองสินค้าคงคลังที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 7.5 พันล้านบาทหรือ 14.1% ของรายได้เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนและไตรมาสที่แล้ว 25.3% และ 47.2% ตามลำดับทั้งนี้มาจากกำไรขั้นต้นที่เติบโตอย่างโดดเด่นรวมทั้งการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิผลส่วนกำไรส่งผลทำให้กำไรของ 9 เดือนแรกอยู่ที่ 18.3 พันล้านบาทหรือ 13% ของรายได้เพิ่มขึ้น 17.9% จากปีก่อนกำไรสุทธิอยู่ที่ 7.4 พันล้านบาทหรือ 14% ของรายได้เพิ่มขึ้น 29.5% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบจากภาษีส่วนเพิ่มแต่ทางบริษัทก็มีรายได้อื่นๆรวมทั้งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนจนทำให้ตัวเลขนี้ใกล้เคียงกับกำไรจากการดำเนินงานซึ่งกำไรสุทธิที่สูงเป็นประวัติการนี้ยังทำให้กำไรสุทธิของ 9 เดือนมาถึง 17.6 พันล้านบาทมากกว่าปีที่แล้วที่ไม่มีผลกระทบจากภาษีส่วนเพิ่มเสียอีกอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของ 9 เดือนแรกเมื่อเทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมายังอยู่ในเกณฑ์ดีทุกคนยังอยู่ในเกณฑ์ดีทุกตัวสะท้อนถึงความแข็งแกร่งด้านการเงินของบริษัทค่ะขณะนี้ท่านผู้บริหารเสร็จสิ้นการนำเสนอสไลด์แล้วนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงถามตอบค่ะทาง IR ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะคะสรุปสาระสำคัญจากการบรรยายของท่านผู้บริหารในวันนี้ค่ะในส่วนของภาพรวมไตรมาสที่ผ่านมานะคะเดลต้าประเทศไทยเรายังคงส่งมอบการดำเนินงานที่ดีมากนะคะโดยสร้างสถิติสูงสุดใหม่รายได้เป็น US ดอลลาร์นะคะอยู่ที่ 1,652 ล้านเหรียญสหรัฐเติบโต 35.5% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนแล้วก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่229ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพิ่มขึ้น 37.1% จากปีที่แล้วและในรอบระยะเวลา 9 เดือนเนี่ยเรามีรายได้สะสมรวมอยู่ที่ 4,231 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อเทียบกับทั้งปีที่แล้วในปี 2567 เนี่ยเรามีรายได้รวมประมาณ 4,600 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็จะเห็นว่าโมเมนตัมการเติบโตเนี่ยเป็นที่น่าพอใจซึ่งผลการดำเนินงานดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและก็ความยืดหยุ่นของธุรกิจท่ามกลางความผันผวนไม่ว่าจะเป็นจากมาตรการภาษีหรือความไม่แน่นอนของภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในระดับโลกค่ะนอกจากนั้นนะคะเดลต้าเราได้รับผลประโยชน์จากโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทานนะคะซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของเม็ดเงินลงทุนจากผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ที่ขยายศักยภาพในเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อย่างต่อเนื่องซึ่งแนวโน้มนี้คาดว่าจะดำเนินต่อไปในช่วงระยะเวลา 1-2 ปีข้างหน้าค่ะสะท้อนถึงความต้องการพลังงานสำหรับศูนย์ Data Center ที่จะสร้างเพิ่มขึ้นอีกทั่วโลกนะคะแม้ว่าความท้าทายจากภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนรวมถึงความไม่แน่นอนของตลาดจะยังคงมีอยู่แต่มุมมองของบริษัทก็คิดว่าตลาดได้ปรับตัวแล้วก็ซึมซับผลกระทบไปบางส่วนแล้วเดลต้าเรายังอยู่ในสถานะที่เข้มแข็งพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเรื่องของแนวโน้มการค้าระหว่างประเทศและเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกอย่างระมัดระวังนะคะในการที่จะคว้าโอกาสที่เกิดจากการขับเคลื่อนของตัวเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในระยะถัดไปขณะเดียวกันในส่วนของความต้องการของธุรกิจโซลูชันนะคะก็มีเพิ่มขึ้นทั้งระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรมศูนย์ข้อมูลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานบริษัทได้รับประโยชน์จากกลุ่มผลิตภัณฑ์แล้วก็ฐานลูกค้าที่หลากหลายค่ะซึ่งช่วยหนุนผลการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องถ้าเราดูสัดส่วนรายได้แยกสายธุรกิจจะเห็นได้ว่าตอนนี้กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักเนี่ยมีการเติบโตที่ดีมากค่ะโดย Power Electronics เนี่ยขยับขึ้นมามีสัดส่วนรายได้65%นะคะจากภาพรวมยอดขายทั้งหมด
ส่วนอันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับกลุ่ม Data Center ส่วนกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้า Mobility นะคะมีสัดส่วนประมาณ 14% ของรายได้รวมอ่อนตัวลงตามสภาวะตลาด EV โลกนะคะถัดมาเป็นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure ก็คิดเป็นสัดส่วน18%เติบโตได้ดีจากโครงการ Data Center ใน Southeast Asia ที่เราเข้าไปร่วมในหลายงานนะคะสุดท้ายเป็นกลุ่ม Automation คิดเป็นสัดส่วน2%ของรายได้ค่ะตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงคำถามนะคะซึ่งท่านนักลงทุนก็พิมพ์เข้ามาพอสมควรคำถามแรกค่ะเดลต้าไทยได้เริ่มผลิตสินค้า Liquid Cooling หรือยังนะคะแล้วก็ปริมาณคำสั่งซื้อเป็นอย่างไรบ้าง The first question relates to has Delta kickstarted the production of liquid cooling solution yet and what is the order volume? Okay, the liquid cooling solution is a fairly new product and solution for Delta Electronics Group as a whole. So these new systems are being developed and tuned to mass production right now in basically in Taiwan. Delta Electronics Thailand at the moment does not have definitive plan to introduce the solution level products to Thailand for production, but we are looking at the subsystem and component level support for this product line. Some of the key components within liquid cooling systems are being planned for Thailand production. It will probably be introduced in next year sometime. ค่ะสำหรับคำตอบคุณวิกเตอร์นะคะตัวเทคโนโลยี Liquid Cooling Solution นะคะจัดเป็นกลุ่มสินค้าใหม่เลยนะคะของทั้งกลุ่ม Delta ค่ะซึ่งภาพรวมเนี่ยเทคโนโลยีดังกล่าวได้ถูกพัฒนาแล้วก็กำลังอยู่ในระยะของการ Mass Production ที่ประเทศไต้หวันนะคะในส่วนของทาง Delta ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีกำหนดการหรือแผนงานที่ชัดเจนที่จะนำเสนอในส่วนของตัวเทคโนโลยี Liquid Cooling ในภาพที่เป็นองค์รวมทั้ง Systemเลยนะคะแต่ว่าเราจะเข้าไปสนับสนุนในส่วนที่เป็นระบบย่อยแล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องภายใต้ตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะคะซึ่งในระดับของตัวระบบย่อยหรือตัวชิ้นส่วนเนี่ยไทยกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการวางแผนค่ะและคาดว่าเราน่าจะสามารถที่จะintroduce ตัวนี้สู่ตลาดได้ภายในช่วงระยะเวลาปีหน้าค่ะคำถามถัดไปทิศทางยอดขายในไตรมาส 4เป็นอย่างไรบ้างนะคะและการเติบโตในช่วงที่เหลือของปีได้วางแผนไว้อย่างไร How is the sales outlook in the fourth quarter of 2025 and how do you plan for growth during the remainder of this year? Yes, we expect the fourth quarter result of performance, I should say, will be at least some par or slight increase. I think the visibility of our orders from customers are medium terms, so we can see the forecast in the next 12 months. But even given that there's a lot of dynamics and today the pace of change is quite fast. But I think we are already in Q4 and the forecast for Q4 looks still quite positive. ค่ะสำหรับแนวโน้มของภาพรวมperformance ในไตรมาสที่4นะคะมิเตอร์ยังมีมุมมองเชิงบวกค่ะอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นได้บ้างเหมือนกันนะคะโดย visibility จริงๆเนี่ยเราก็เห็นในระยะกลางเลยมีการทำ forecast ถึงประมาณ12เดือนล่วงหน้านะคะซึ่งค่อนข้างจะมีปัจจัยที่ผันแปรได้เร็วเข้ามาเกี่ยวข้องกับการคาดการณ์ตรงนี้แล้วก็แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วดังนั้นเราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยที่ต้องคอยติดตามสถานการณ์ค่ะคำถามถัดไปอยากทราบว่าออเดอร์ล่วงหน้าตอนนี้มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่และกำหนดส่งมอบยาวไปถึงเมื่อไหร่แล้วนะคะ Next question is about the status of the order visibility. How much are they and what is the timeline of deliverables of those orders? Yeah, well, the numbers we cannot disclose due to we don't provide such guidance and confidentiality of customer information. But typically, our large customer do provide us a 12 months rolling forecast,
and then some are going with a firm order in 3 months. Some needs our sort of a hub service where we ship our products to a hub and they will draw upon requirement and demands. So the clear visibility with definite, more definite volume is about 3 months, while we have 12 months rolling visibility. And our production capability currently can still support all the demands fairly well. เนื่องจากเรามีเรื่องของสัญญาการรักษาความลับกับทางลูกค้านะคะดังนั้นจะไม่ได้ให้รายละเอียดเชิงลึกในเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับการคาดการณ์ออเดอร์อะไรต่างๆนะคะแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ๆของเราก็ค่อนข้างจะให้การ forecast ล่วงหน้าประมาณสัก12เดือนนะคะแต่พอเราพูดถึงคำสั่งซื้อที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเฟิร์มอยู่ในมือเนี่ยก็จะนับที่ระยะเวลา3เดือนข้างหน้าค่ะซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยลูกค้ายังมีการให้เรา operate เรื่องของการส่งของไปที่หับแล้วเขาก็จะดึงสินค้าไปจากหับตามสถานการณ์ดีมานด์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะดังนั้นภาพรวมก็คือระยะ3เดือนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีสถานะออเดอร์ที่เฟิร์มนะคะนอกจากนั้นก็จริงๆเราก็ยังมอนิเตอร์สถานการณ์ในภาพรวมอยู่ด้วยค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความพร้อมด้านproduction capacity สำหรับรองรับออเดอร์สเตตัสตรงนั้นทางเราก็มีความพร้อมนะคะคำถามถัดไปค่ะแนวโน้มผลประกอบการงวดไตรมาส4/68อันนี้คุณวิกเตอร์ตอบไปแล้วนะคะแต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งของคำถามนี้ถามว่าคาดว่าจะโตกว่าในช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือไม่เพราะอะไรแล้วก็ตั้งเป้ารายได้ในปี2569เติบโตเท่าไหร่เพราะอะไรนะคะรวมถึงเตรียมงบลงทุนเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างค่ะThis question is more or less related to previous question. Do you expect how many percent growth of Q4 results comparing to last year? Why? And how about the revenue target for 2026? What are the drivers for that? And last portion is the CapEx guidance. What type of investment we are planning for? Okay, so for Q4 revenue, again, we do not disclose the exact guidance, but if we recall Q4 of last year, revenue-wise was relatively high for 2024, and I think 2025 Q4 numbers will be positive, but we will not comment on the percent of growth. And the reason of growth, I would say, still much attributed to data center related business, whether it's for AI or for normal enterprise data center, or some of it contributed by the networking products, strong recovery. And CapEx wise, I think this year up to Q3, we have already recorded nearly $370 million of CapEx spending, and we expect this full year CapEx will be on par with last year at about 420 million plus some percent perhaps due to very active investment for manufacturing capacity to accommodate the demand. What about the growth target for 2026? Growth target, we believe it will still achieve a double-digit rate. By exact number, we do not provide a guidance. Thank you. สำหรับไตรมาสที่4นะคะผู้บริหารมองว่าการเติบโตก็จะเป็น positive เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ตัวเปอร์เซ็นต์ของการเติบโตนะคะแล้วก็ตัวขับเคลื่อนการเติบโตนี้ก็จะมาจากกลุ่มสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Data Center ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า Data Center ในกลุ่มองค์กรทาง Enterprise หรือแม้กระทั่งสินค้าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Network Solution นะคะก็มีการฟื้นตัวที่ดีมากในส่วน CapEx นะคะปัจจุบันเราผ่านมา9เดือนก็ใช้ไปเกือบประมาณ380ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะคะภาพรวมของ Guidance ในปีนี้เนี่ย
คุณมิเตอร์มองว่าจะใช้จ่ายในส่วนของ CAPEX งบลงทุนใกล้เคียงกับปีที่แล้วคืออยู่ที่ประมาณสัก$420 ล้านบวกอาจจะมีบัฟเฟอร์อีกบางส่วนนะคะซึ่งหลักๆก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของตัวกำลังการผลิตแล้วก็การวางแผนเพื่อสนับสนุนการเติบโตในปีหน้าซึ่งเป้าการเติบโตในปีหน้าเนี่ยบริษัทจะยังคงส่งมอบการเติบโตแบบ2หลักนะคะถัดมาค่ะอยากทราบว่าเดลต้ามีโปรเจกต์หรือลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก SMR นะคะบ้างหรือไม่อย่างไรค่ะNext question, does Delta has any project or customer working on the small modular reactor or SMR which relates to a new generation of nuclear power technology? Okay, as far as I know, currently we don't have any program directly related to these small modular nuclear reactor. Now, if this type of reactor can be commercialized successfully, I'm sure we will provide some support system in terms of power conversion. But directly to the nuclear reactor, my visibility right now is no, we are not involved. ค่ะขณะนี้เราไม่มีโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับตัวเทคโนโลยี SMR โดยตรงนะคะและเชื่อว่าถ้าเทคโนโลยีนี้ได้เข้าสู่การให้บริการในเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยบริษัทก็น่าจะมีโอกาสในการที่จะจัดหาเรื่องของระบบรองรับที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง power system สำหรับเทคโนโลยีตัวนี้ได้นะคะแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีโครงการโดยตรงที่เกี่ยวข้องค่ะคำถามต่อไปนะคะเป็นเรื่องการใช้ local content ในการผลิตสินค้าของ Delta ไทยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ This is regarding the local content status for the manufacturing in Thailand under Delta Thailand. What is the current percentage of localization? Okay, on average, if we talk about the country of origin local content, I think most of the mechanical packaging, electromechanical, PCB, all these more bulky and non-electrical parts are majority-wise localized. So I will say for that part of the localization, probably as high as 60 to 70% right now. But for electrical parts such as semiconductor, as we know, we don't have much local Thailand source for semiconductors. We have to purchase it, and we mainly purchase from international companies. But where they are manufactured, it could be in Asia, could be in Europe, could be in North America, even some small percentage from China. So those are sourced all over the world. As for passive components such as capacitor, resistor, much of the supply chain today still rely on Chinese manufacturing operation, whether they are of international brand or Chinese brand or Taiwanese brand or Korea, Japan. But manufacturing of passive components today mostly are still in China, which we have to buy. Number are large, but value are relatively small. So our local content, including if we say international sourced ICs are part of the qualified from friendly country for North America concern. I say our local source probably will be 60% to slightly above that line right now. ค่ะในส่วนของถิ่นต้นกำเนิดสินค้า Country of Origin นะคะหรือมุมมองการพยายามที่จะ source เรื่องของตัววัตถุดิบหลักในการผลิตของเราเนี่ยเราก็ต้องแบ่งประเภทของวัตถุดิบนะคะเพราะว่า Delta เราก็ใช้วัตถุดิบหลายประเภทถ้าเป็นวัตถุดิบประเภทที่เราเรียกว่าเป็น mechanical นะคะหรือว่าเรื่องของตัว packaging ต่างๆหรือว่าวัตถุดิบที่เรียกว่าเป็น electromechanical รวมถึงวัตถุดิบเช่น PCB หรือชิ้นส่วนอะไรก็ตามที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่โตนะคะอันนี้ก็รวมถึงตัวชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ electrical component ด้วยหลักๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้
ตัว localized sourcing ได้ถึง 60-70% แล้วนะคะแต่ถ้าเรามามองชิ้นส่วนที่สำคัญอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าเป็น electronic component เนี่ยก็จะพูดถึงตัวหลักอย่างเช่น semiconductor ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญและทุกท่านก็น่าจะทราบว่าค่อนข้างจะมีแหล่งซื้อในประเทศไทยที่เป็นไปอย่างจำกัดทำให้บริษัทต้องซื้อจากซัพพลายเออร์ต่างชาตินะคะที่เป็นซัพพลายเออร์ที่มี operation สากลไม่ว่าจะเป็นทั้งในเอเชียในNorth America หรือแม้กระทั่งบางส่วนในจีนด้วยนะคะส่วน electrical component ที่เป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าเป็น passive นะคะยกตัวอย่างเช่น capacitor แล้วก็ resistor เนี่ยอันนี้เป็นตัวที่ยังคงมีแหล่งซื้อหลักๆจากประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สากลแบรนด์ไต้หวันแบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์เกาหลีแต่ว่าซอสหลักๆของชิ้นส่วน passive ลักษณะนี้เนี่ยจะยังอยู่ในประเทศจีนก็ใช้จำนวนเยอะค่ะแต่ว่ามูลค่าไม่ได้สูงมากดังนั้นภาพรวมถ้าเรามองทุกประเภทรวมกันเลยนะคะคุณวิกเตอร์ก็มองว่าจริงๆเราน่าจะครอบคลุมถึงการซอร์สจากประเทศที่เฟรนลี่กับทางสหรัฐนะคะถ้าเรามองในส่วนของการซอร์ซิ่งข้ามประเทศต่างๆเหล่านี้ด้วยเนี่ยบริษัทก็คิดว่าเราน่าที่จะบรรลุlocalized sourcing ได้ประมาณสัก 60% ค่ะถัดมาค่ะสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เดลต้ามีแนวทางป้องกันอย่างไรบ้างนะคะจะมีผลต่อโรงงานเหมือนกับช่วงหลายปีก่อนหรือไม่ Next question relates to the current flood situation across Thailand. Delta has any preventive measures to tackle this, and will it affect our manufacturing capacity just like the last few years? Yeah, several years back, Delta's facility was flooded for several days, or even up to 1 week, I believe. Right after that incident, we have strengthened the flood prevention measures. One is that around our factories, we have emergency flood prevention walls that we can erect very quickly to set the water outside of our facility. And in our industrial zone area in Bamboo, particularly, we work with the IEAT and local authority to monitor the water level, canal flow situation, so that in case of very sudden, even very sudden and very heavy these flood rains, that we will monitor and start the pumping station action right away. So that in the last 2 years, we have encountered maybe 2 times of water level coming up above the canal water line of 80%. But we quickly started the water drainage piping action, pumping action to drain the water out into the large canal, so that although we experience a surrounding road being flooded somewhat, but in our facility, no problem has occurred. And we will keep up these vigilant measures to continue to monitor all this flash flood situation to prevent the sudden problems. But anyway, with the help of local authorities, right now, so far, we believe we have a fairly safe operation. ย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะคะในปี 2021 นะคะบริษัทเคยประสบกับสภาวะน้ำท่วมที่นิคมบางปูนะคะก็ท่วมขังอยู่หลายวันค่ะนับจากนั้นมานะคะบริษัทก็วางแนวทางป้องกันค่ะโดยจริงๆรายล้อมรอบตัวอาคารผลิตโรงงานนะคะมีการเตรียมความพร้อมเรื่องการสร้างเป็นบังเกอร์เพื่อกั้นน้ำที่สามารถจะยกระดับได้อย่างรวดเร็วนะคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยอยู่ในระดับที่เข้าขั้นจะต้องรีบป้องกันนะคะนอกจากนั้นส่วนที่อยู่นอกล้อมรอบบริเวณโรงงานเนี่ยเราก็ได้ทำงานร่วมกับภาคราชการส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ตัวการนิคมเพื่อที่จะมอนิเตอร์เรื่องของระดับน้ำในภาพรวมแล้วก็ระดับน้ำในคลองควบคู่กับระดับน้ำฝนนะคะอย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประมาณสักครั้งหรือ2 ครั้งที่ระดับน้ำฝนเนี่ยตกหนักมากแล้วก็เกินระดับ 80% ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็จะมีการตั้งเป็นเรียกได้ว่า alert นะคะเพื่อที่จะให้ระบบการปั๊มน้ำของส่วนกลาง
ในส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีการ activate เพื่อที่จะดูดน้ำออกไประบายน้ำออกไปอย่างรวดเร็วนะคะไปสู่แหล่งรองรับน้ำที่เป็นขนาดใหญ่ดังนั้นจริงๆโดยรอบของตัวนิคมเนี่ยอาจจะมีโอกาสเห็นระดับน้ำท่วมสูงได้บ้างแต่ว่าในส่วนของโรงงานเราที่เป็นสายการผลิตเนี่ยไม่ท่วมนะคะแล้วเราก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมในการที่จะเตรียมเรื่องของการรับมือสำหรับสถานการณ์น้ำในปีนี้ค่ะถามข้อต่อไปเป็นเรื่องหุ้นกู้แปลงสภาพนะคะของบริษัทเริ่มใช้สิทธิ์แปลงสภาพได้เมื่อไหร่นะคะ Next question relate to exchangeable bonds issued by Delta Electronics Inc. in Taiwan. When is the bondholders eligible to exercise the conversion? I think the specific conditions are all mandated by Delta Electronics Taiwan and really has nothing to do with Delta Electronics Thailand. So we cannot comment on its behalf. Just that the specific exchange terms and conditions subject to the bonds detailed condition, which we're not at liberty to comment. But we believe Delta Taiwan will comply with regulatory requirement for this exchange bond and enable conversion the appropriate time. สำหรับเงื่อนไขเฉพาะเกี่ยวกับ transaction ตัวหุ้นกู้แปลงสภาพตัวนี้นะคะจะมาจากทางเดลต้าไต้หวันนะคะแล้วก็ทางเดลต้าประเทศไทยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคอมเมนต์แทนบริษัทแม่ในเรื่องนี้ได้นะคะซึ่งตามความเข้าใจเนี่ยเรื่องของการแปลงสภาพจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่ถูกกำหนดอยู่ในตัวหุ้นกู้นะคะซึ่งได้ถูกสื่อสารตรงกับทางนักลงทุนหุ้นกู้เหล่านั้นแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยสู่สาธารณะในส่วนนี้แต่เราเชื่อว่าทางผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือทางเดลต้าไต้หวันเนี่ยจะมีการดำเนินการตามกฎเกณฑ์และกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องซึ่งกำกับดูแล transaction นั้นอยู่ค่ะขณะนี้ยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะเราเหลือเวลาสำหรับอีกสัก1คำถามนะคะถ้าท่านนักลงทุนท่านใดยังมีคำถามเชิญส่งพิมพ์เข้ามาได้นะคะ Seems like we probably have no further question. Is there any key takeaways that you would like to leave for the audience today before we closing out the session? No more questions. I think we are in the middle of a very dynamic and volatile economic environment, trade dispute and realignment of worldwide manufacturing and logistic arrangement are all part of the macro trend that's affecting our performance at Delta Electronics Thailand. On the one hand, some of the changes do benefit our development, but there are still a lot of uncertainties. I think going forward, we will continue to watch for the changes, prepare ourselves for the increased demand. In the short term, the increased demand of AI-related infrastructure build out. But we will also watch the change very diligently. The market, as I said previously, do change very fast. A lot of big players are becoming more and more critical for the overall market dynamics and performance. And we will watch closely of all these key and critical
players and elements to make sure that we can win in the marketplace. But in case something change, we can also be able to contain any potential downside risks. So that's our responsibility, and that's the current management team's focus as well. Thank you. ค่ะสำหรับเซสชั่นในรอบนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะทางบริษัทต้องขอบคุณท่านนักลงทุนทุกท่านที่เข้ามาสนใจรับฟังค่ะหวังว่าจะได้พบกันอีกในไตรมาสถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ